Mester a bepaal e rol di Serlimar den full e trayectoria pa loke ta trata afvalbeheer y afval, con bisa, e parti di coleccion di desperdicio, pero tambe di procesamento di desperdicio. A bepaal den e periodo kinan cu Serlimar ta cuminsa colecta, tanten cu nan no sali for di sergeant van bepaling, nan no por procesa. Awor kinan nan ta pafo di sergeant van betaling y ta preparando cu un partner cu nan identifica, nan identifica e waste streams cu nan ta procesa y e conversacion ta andando pa cuminsa atende cu esaki tambe. Mester a bepaal e rol di Serlimar pa ora ta trata ceramento di dump di Parkietenbos. Esey a wordo prepara, a wordo dicidi cu Serlimar ta un rol te na final di 31 di december 2022. Serlimar a un rol pa cera dump di Parkietenbos. Despues cu dump a cera, e mesun trahadornan a hasi un preparacion caba riba tereno y awor cu nan, mi ta kere den proximo siman cu ta bini, tambe anuncia e compania cu a gana, dat tin un publieke aanbesteding pa cuminsa sania e dump di Parkietenbos. E prome area cu lo atende cu ne ta asbestos y, si tur cos ta bon, pa otro siman e compania cu a gana e bidding aki mester wordo conoci. Fuera di esey tambe a hasi bidding caba pa traha un cura completamente nobo rond e dump di Parkietenbos. Esey tambe tambe ta cuminsa tuma luga den proximo siman, dus esey tambe tin adelanto riba dje. Y mester hasi un keuze pa loke ta trata kiko ta e juridisch vorm di Serlimar y a escoge cu e ta keda un sui generis. Dus esey tambe ta e prome parti. E di dos parti ta pa crea un duurzame financiële basis pa Serlimar. Aki nan a identifica un total di seis punto, cual tabata crea, nos mester crea randvoorwaarden cu Serlimar ta bira un compania financieramente para riba su pia y esey tambe a tuma luga. A cuminsa desde cu Serlimar a haya bakinan nobo, tur dia ta hayando clientenan nobo tambe. Y e di tres aspecto cu nan a señala ta e continuidad di bedrijfsvoering. Aki na e prome punto tabata pa apunta no solamente un raad profesional, pero tambe apunta un director. A tabata un director te cu 1 di october di e aña aki nan, dus e director cu awor apunta door di raad a keda pa 23 luna y awor cu e raad ta atendiendo pa busca un director nobo pa asina cu e compania por sigui wordo maneha debidamente. A paga tur creditornan, dus mas di 7 miyon florin a wordo paga na tur companianan cu tabata debe. A yega na un areglo di pago tambe cu departamento di impuesto y esey tambe Serlimar ta cumpliendo cu ne cabalmente den un periodo di 6 aña. Y e ultimo tabata pa un nieuwe duurzame verwerking activiteiten, manera m'a bisa, esaki ta cos cu Serlimar ta bezig cu ne cu otro partnernan local pa drenta den procesamento di desperdicio. Dus fuera di puntonan aki, of cu e puntonan aki di rapport di PwC, tur a wordo atendi cu ne. E uno cu nos tin cu bay back awor aki nan ta esun di apunta un director, mirando cu desde 1 di october no tin un director na Serlimar. Tin señora Natalie Wolf cu ta fungi na e momentonan aki como e directora interino y, un bes cu e proceso wordo canalisa y yega un director nobo, e director nobo lo wordo apunta tambe.